Mongato tinalonjeza kunena kuti tibwera kuzapereka ripoti yokhuzana ndi kafukufuku wa polisi ameneno apolisiwo amachita pa nkhani yokhuzana ndi kuphedwa kwa Malemu Charity Floriano nsikana uja amene anaphedwa ku Liwonde ku lodge imene imadziwika zonena kuti Z yemwe zaka zake zakubadwa ndikuti zinali 26. Nkhani yake ambiri tikuitsata bwino tinazayifotokozanso mu video yambirira. Of course ndikuti tifotokozera mwachidule chabe kungopangira kwa anthu amene sinathe kuitsata bwinobwino ndi chonga yoti tithe kuitsata kumano padakali panopa ndikuti apolisi potengera ndi Aleo Chintembo amene amayankhula polisi akunena zonena kuti apolisi akumene kumachinga agwira mkulu wina wake amene zina lake ndikuti ndi Witness Hambeyani zaka zake zakubadwa ndikuti ndi 40. Mkulutu ameneyo kumuzi kwawo ndikuti ndikwati Kachindamoto mboma la Dedza komano kumene amakhala ndikuti ndi ku Blantyre kudera limene limadziwika zonena kuti Chinsewu kumene kwato ndikuti ndikundirande mafunsobe kumasakhala pakuti zatheka bwanji kuti akagwire mkulu amene kodi sikumatchulidwa mzimayi kuti ndi amene anapita kunyumba kwa Malemu Charity ndikapanga trick kumeneko ndikupeza nambala yake ndikuyamba kulumikizana kumoyo wake ndikumene anapeza kuti apita ku lodge imene imadziwika kuti Z kumeneko ndikumeneno amazapezeka pamapeto pake ndikuti waphedwa. Ayi ndithu makosana nkhani ndionera kuti akuti apolisiwo anagwiritsa ntchito kologi imeneno Malemu Charity Floriano amagwiritsa ntchito foni yake polumikizana ndi anthu amenewo ndikuti posatira zimenezo ndi pamenepo apolisi anakwanisa kugwira mkulu ameneyi Witness Hambeyani amene akunena kuti anali pa kologi imeneyo ndikuti ndi amene analumikizana. Of course akunena zona kuti kafukufuku ali mkati kupitirira kuti akwanise kugwira gulu lonse limene likukhuzidwa ndi imfa ya Malemu Charity Floriano. Tikhupe kuti pa mndandanda umenewo ndikuti penekanso kukhala mayi uja amene anazibisa nkhope yake pamene anavala zovala zija za Chisilamu zotchinga thupi lonse. Mwachidule chabe kupangira kwa amene sitinathe kuitsatira nkhaniyi. Nkhani imeneyi inamba pa 3 April chaka chimene cha 2026 pamene kunyumba kwa Malemu Charity Floriano ndikuti kunabwera mzimayi amene identity yake padakali panopa ndikuti sikudziwika monga amene afotokozera kale kuti anavala zovala zotchinga nkhope yonse ndikuti anthu sangathe kumuzindikira bwinobwino ndi kumeneko anazafunsa nkhani yokhuzana ndi Charity komano sanamupeze. Anapezako mng'ono wake ndi atafunsidwa cholinga chimene amamufunira Charity mayi ameneyo anamunamisa kunena zona afuna kupanga business yokhuzana ndi za cosmetic za saluni choncho zikunena kuti Charityyo ndikuti anali familia komanso kandi amapanga business imene yokhuzana ndi za salonizo. Kusatira zimenezo ndikuti sister wake anapereka nambala ya Charity kumupasa munthu wachilendoyo komano sadziwa zona kuti inali travel imeneyo. Posatira zimenezo ndikuti pa 4 April chaka chimene cha 2026 kunapeza kuti mzimayi ameneyo anamuimbira Charity after ndikuti kulumikizana ndi pamene amamufotokozera nkhani zokhuzana ndi za salonizo ndi zina zotero kuti amuthandize kupeza zinthu zimenezo. Tikhupe kuti zimenezo amapangira dala pozindika kuti Charityyo anali ndi knowledge yokhuzana ndi nkhani za saloni ndi anamuwuza zoti akumane pena pake ndi cholinga choti akamuthandize kupanga asekiwa zinthu zimenezo komano Charity akunena zona kuti anakana kuti akumane ndi mzimayi ameneyo ndi aziona kuti mzimayi ameneyo anamukakamiza kwambiri kenako anamuwuza zoti transport alibe. Mzimayi uja anapeza zoti wagwiritsa ntchito kandi Airtel Money kani mpamba kutumiza ndalama kumutumizira Charity kuti agwiritse ntchito ngati transport ndi cholinga choti akakumane akapange business imeneyo. Posatira zimenezi ndikuti Charity sanabwererenso kumene apita kuja kwakumana ndi mzimayiyo andi mng'ono wakeyo ndikuti anayesa kuimba foni yake ija imapeza zoti sikupezekanso mpakana ndithudi kunja kunada. Posatira zimenezi zinampasa mantha mchemwali wakeyo amene anapeza zoti wayimbira foni makolo ake achifukwa ziona kuti amakhala pakatali choncho. Makolonso ndikuti anayesa kumuimbira foni yake kuona kuti sikupezeka zimene zinapasa mantha. Posatira zimenezo ndikuti mawa lake pa 5 April 2026 makolo ndikuti bambo ake ananyamukano kupita ku polisi ya kumachinga kukadandaula nkhani yokhuzana ndi kusowa kwa mwana wawo Charity. Posatira zimenezi polisi inamba kuchita kafukufuku after ndikuti apanga rekodi nkhani imeneyo potengeranso ndi wamkulu wa polisi yakumene kumachinga Alex Simenti ndi amenenso anasimikiza za nkhani imeneyi. Posatira zimenezi zikonde nkhaniyo inawanda mmodzi onse dera lonselo la ku Liwonde kuti Charity wasowa sakudziwa kuti wapita kuti komano anthu ena ake akunena zona kuti anasina khutu bambo ake a Charityyo kuti mwana wawo ndikuti anamuona akulowa ku lodge imeneno zina lake ndikuti ndi Z ndipo peza kuti kunja kunali kutada zinapeza zoti bambo ake aja anadikira mawa lake ndati mawawo omweno ndi pa 6 April chaka chimene cha 2026 bambo aja anapitano ku polisi kukawuza kuti alandira tipi kuti mwana wawo anamuona
anthu ena ake ndekuti akuluakulu ku lodge imene yazi posatira zimenezi ndi apolisi plus bambo akewo ndi anthu ena ananyamukana kupita ku lodge kumeneko ndipo atapita ku lodgeko kufufuza information zinapezeka zonena kuti anapangadi rekodi kuti Charity anafika kumeneko ndipo anagona ku room number 2 ndipo room imeneyo inakhala yotseka since anthu amene analowa ku room kumenekoko posatira zimenezi ndikuti polisi inatchula chiseko kutchula chiseko kupita mkati ndikupeza zotino ndi kumene amaona magazi ndikuti ku room imeneyo kapeza ku bathroom ndi kumeneno amapeza kuti apeza thupi la malemu Charity ndikuti ali wakufa kenako anapeza kuti alitenga thupi limenelo kupita nalo ku chipatala chachikulu chakumeneko chakumachinga techo kumeneno amachita matest ena ndi ena kuti aone chenicheni chimene chinachitika kuti Charity apeze kuti waluza moyo. Of course paja amazanena zonena kuti amatuluka magazi mphuno mkamwa komanso mkutu nde paja kuti malemu Charity kumuzi kwawo ndikuti kunali kwati chiwalo ndikuti muzi wa Mlima boma limeneli la Machinga ayi ndithu nkhani zake zosayenda. Of course kumazaonanso nkhani zimene zikuzungulira mu public domain ena kumaza kamba zonena kuti mkulu amene wamangidwa ayi ameneno akuti ndi Witness Hambeyani akumazanena zoti anali ngati ex husband wa malemu Charity komano we are not sure izi zini mphekesera chabe palibe umboni wenene ogwirika bwinobwino nde paja nkhani inaso imabwera zonena kuti amene wapanga zimenezi amene azona kuti ndiye mchiwane ena mazayankhula motero komano apolisi akamaliza kuchita kafukufuku ndikuti azabwera ndi satane wa chimene chinachitika komanso motive behind kuphedwa kwa malemu Charity ayi ndithu zosayenda tingoti mzimu wa malemu Charity upitirire kusa mtendere pepani makolo kumeneko pepana chibale ndena otero sizinaende bwino pamenepa zosakhala bwino kungotiso zimangovuta kumano timafuna kusamala kwambiri nkhani yokhuzana ndi manambala nomata kuti munthu watipanga convince motani komano kupereka nambala without consent ya mwini wake wa nambala pena pakenso imazakhala mistake kuphatikiza pameneponso ife eni kwa anthu oti sitikwadziwa bwinobwino sinapange nawo business sinalumikizana nawo mwa njira ina yake kungoti nyengerera mosadziwika bwinobwino nkhani yokhuzana ma business kachani zimafunikira ndithu kusamala ayi ndithu pota Witness Hambeyani ndi suspect komano akhazona kuti kubwala milandu asimikiza kuti anapalamula mlandu umenewo ndikuti akakumana ndi malamulo potengeranso ndi penal code makamaka pa section 209 imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi kuchosa moyo wa nzathu pakakhala umboni ogwirika bwinobwino ndikuti munthu amakhala guilty ya murder. Of course anthu ambiri akhala akunena zonena kuti zimafunikiranso kuti section 210 ija atayibweresanso historically section 210 inkakamba zonena kuti munthu amene wapezeka zonena wapha nzake amenenso ndikuti akaphedwe komano mabwalo a milandu ndikuti anapanga discretion to impose life imprisonment zomweno anthu ambiri akumapanga agiyo kunena zonena kuti kusintha kumeneko kumene kunabwera kuti anthu azikhala moyo wawo semundende kunapangisanso zonena kuti anthu asamaope kupha anzawo chifukwa akumaziwa zonena kuti tikapha ngakhale kuti tikapezeke olakwa tikapeza zoti tikusungidwa ku ndende komano ikafika no kesi yomanena zonena kuti munthu wapha nzake ndikuti nayenso aziphedwa mwina zinthu zimenezo zithabweretsa mantha kwa anthu chifukwa sizoona taona makesi ambiri kwambiri omweno recently akunena zoti anthu akupha anzawo pa zifukwa zake zosadziwika bwinobwino tinaona azilonda enake ndikuti anaphanso anzawo kulilongwe kumeneko nkhani zake zosadziwikanso bwinobwino tiyamikire polisi kuti kugwira ntchito yotamandika makosana amenewo ndikuti anagwira pamene tikunena pano ali ndikuti kaya ku ndende. Of course kuli ma outstanding issues ngati nkhani yokhuza ndi Beatrice Chabwera ujayo amene aphedwa ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe amenenso ndikuti apolisi sanabwere kuzafotokozera bwinobwino nkhani yokhuzana ndi anthu amene anampanga chipongwe mzimayi amene uja tikupempha kuti polisi kuchitabe kafukufuku pajatu nomata kuti patalika motani koma polisi imazapeza kuti tsiku linake liyambwandira anthu amene achita chipongwe ngati chimene chicha so tikupempha kuti polisi igwira ntchito yawo yotamandika ndi cholinga choti anthu amene aja azagwidwe chilungamo chizaziwike pa imfa ya Beatrice kolinso kesi ya Dr. Pope ndi zambiri ndithu ayi mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera mmene zizikhalira tikhalanso timafotokoza bwinobwino nkuthekato mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tiona zonati apolisi ndikuti akwanisa kugwira a Witness Hambeyani pa nkhani yokhuzana ndi kuphedwa kwa malemu Charity Floriano ku Machinga pa tawuni ya Liwonde ngati maganizo amene alipo muthofotoza comment section komati kamapereka tilemekezenso maganizo anzathu saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mara News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitakufikirani mosavuta.